Inglong Hawara Pan Prabjin Pen Emprek Mate Autonomous State Fiserak Nai CPI ML Liberation Hills Party Committee Pini Nifai Crazy January 2023 Army CPIML Liberation Hills Party Committee Ahin Asa Yamalong pherangke amai mate press conference Anarolo Bajihini PM Porpen Bangso amai Hapono Kedamtan 1986 17 May Aninkan Pen Hemprek Mate Autonomous State CPIML Liberation Hills Party Committee HPC Ahin Pen Nonpuan Ta Kachesong Nangarjap Thiplo Lapen Kachesong Ansose Kepandang Lapen Kepantang Tuji Apang ASDC Pen Chenglo Kaprek a movement asong apanta Namparjab Konlo Lasom Thosi Karbianglong West Karbianglong Lapen Dima Hasau Arab Atum Indian a constitution along Kedotan along Article 244 Mate Autonomous State Kachehan along Chekroisaro Kaprek Hampang Asong Lapen Ratchari Asong Kedoan Atumta Asong Kaprek Aisus Aputhat Difference do Sita Hemprek Aputhat Nangche Croisi Non-Puan Chesombong Wambong Lasi Autonomous State Aputhat Kachekroi Kre Atum Alipinlo Pulote Prabjin Pen Central Government Lapen State Government Atum Inglong Ahawar Arab Atumopan Bharat Kachari Aron Ateng Pen Article 244A Isera Nandia Polo Athema Aprang Penta Lapen Non Kedowong Autonomous Council Boundary Mate contiguous Mate geographical area Kedotan Bonta Inglong Ahawar Arab Kachesong Aparman Aron Aru Along Ketok Da Dokok Apita Tengprim Mate long pending demand Asonsi Nang Dokoklo Kedaptan 2000 Ninkan Surihini Aninkan Jharkhand Chhattisgarh Lapende Uttarakhand Aphan EGP Kezapon NDA Asorkar Ahud Akimi I State Ipipon Ahutta Karbianglong Lapen Ensils Aphanke Aron Ateng Pen Doek Apita Hemprek Mute Autonomous State Pipon Pedal Lason Thatasi 2013 Aninkan Lethotta Sorkar P Lapen Sorkar So Congress I Kezapon UPA Sorkar Lethotta Telangana Aphan Akimi State Ipipon Ahud Sitame Karbianglong Lapen Dimahasau La Inglong Hini Ahawar
arat atum thurpak pen nangtesom det apita sorkar pi sorkar so tumke law and order aphan pinkhatsi CPIML alidar lapen kedar atum aphan kechok ketheng kether pen danglok jail bank pon lablo jail bank pon at aphi panung thipsi ladak inglong hawar arat apanke kelangrem mate discriminate asonsi nangche plango non hejong central gov lapen kielo among kebangi 26 January 2023 apran monsam kebanji aphan alamdon kachetok pu along akimi komotapur state KPG pu alam pen paper lapen electronic media ahin pen electronic media ahin pen pache thangbong thekbong lo apran ahut ason akimi kimi hemprek pidet apita ladak inglong hawar arat aphan abatai sorkar pi lapen sorkar suatu kelang rock lapen kepangre aputhak along CPI Liberation Hills Party Committee HPC ahin pen sorkar atum aphan pini pherangke amai along pen sodak pinrem pongo lasi pini CPI Liberation Hills Party Committee ahin pen akimi hemprek pipe apran aron ateng pen under Article 244 mate autonomous state ipon program nangji kusi ruling party lapen opposition party atum aphanta Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimauso Inglong hawar arat aphan hemprek IPC non akimi along kaprek adim state create bomb pulote Bharat Kechari Aronalo Masi Karkana son Nangman Depo Puta pherangke amai along Ninge Pontulo Athema Central Gov Lapen State Gov Aphan abatai hemprek alam Chinki Danglo Pulotange hemprek kipi ponji agenda ave pusi nampu dundun log titi kok titi lasinon abatai inglong ahawar arat nangkache sombong ahempret IPC nampacar samset pulote BJP lapente non kezapon NDA asorkar atum si adai chen nanggi si sodat pen pherangke athengno achini pon lasi lada protimai EP baido dolo lapente Ruby Kumar Bangcho Limena dolo amrong ki lasi namitum pherangke amno dilitum himpen labang so jasmen pet press statement alam ke uthat dilitum himpen lai pon lasi pene karjui do plote arjuta melo ako jong si karjui allo kusame
काम करिए बा बायदौता तो ऑफिस सेक्रेटरी